Dipatudu hamu do holongmuna tu hami bona ni hasuhuton, ro hamu mangadopi gokhon dohot joujounami. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohononnami tu hamuna saluhutna damang dohot dainang, bagot na marhalto na di agatan di robean. Nunga tung las rohanami manjalo tumpak na pinasahatmuna, Amanta na martua Debata ma na manggohi pasupasuna. Jomput na sagodanggodangna, alai sahali manjomput baen da. Unang adong na mardabuan. Baen bahasa Inggris na i, bahasa Indonesia na i. Iya, baen bahasa Inggris na i, terjemahon pe annon. I do, marbahasa Inggris ma au. Olo, iterjemahon anakta pe annon. Please, you jomput amplop. I do. I do, i do bahasa Inggrisna. Bahasa Indonesia ma baen, asa tu si paromenta. Ambillah, ambillah tumpak yang ada di sini, bikinlah sebanyak-banyaknya. Baen ma tu saku ni suamimu. Iya. Suamimu. Ambillah. Sebanyak-banyaknya, semuatnya di tangannya. Ndang pola muruk simatuami. Iya. Olo. I do. Jago do. Iya, luar biasa. Tepuk tangan tu inang parumaen, boru Sianturi. Pamasu ma, Inang. I do. Naung jolo diajari hulahulanta do haroa nangkin, ba. Ate, naung jolo diajari do haroa. Pamasuk ma. Jago do manjomput boru ni raja i. I do. Olo. I do tandana, malo do pasuhihon na sinari ni anakta tu joloan on. Olo. Nga mardabuan, nga mardabuan. I do, ingkon sampe gurgur do tong. I do. I do. Terima kasih buat inang parumaen. Iya. Ima, nga boi hundul nasida. Nga boi be, nga boi. Na mardabu inang. Iya, boru nami, ipotong ma i. Boru nami, paubas hamu ma jo. Boru nami. Asa pauli hamu ma jo.